Karbi Security Service Private Limited men pen Wareng Kave Karbiari Sue Jang atuma phan ka chong thui KAS GBA song atum pen KACCA ma phan kero ke pajer Asha atum ajurding plui akari sarkar pen kapatleng pipere ka phutha kajesom Kardom Karbiang long along lapen det ka prekalong kopi ko sana birtama lahai ka do we phutha angtom na jathana mixena Nona kaya hut ke madua phanta ninga che the thaya mat se abi nangli borengang hoi ka che palong dun je phantang ka ave pulote nangli ke long je lama masi avi Napan atang kali pidera pisata me ke long dun je phan ke joy ki kali nasinang li borenga baha atang ka pipia prang matha pa mi pensi pinangji athe non malom ke sikai si atang ka anta ke long sungkrum khangjang Lason si Dipu Mentala Keda Matowar Mate Dipu TV Relay Center adum kedo Karbi Security Service Private Limited along non malom security aboreng ki pije phan boreng ka vea rara long pen tangka suri kebrung ponsi security assign nang pek pon popura tangka endet lo bonta atangka endet pen aphi KSS Private Limited a hin pen tangka ke entanga bang phubang phiatwa phan ningka ni si pleng der phita ke pek pon thek therega jok pini KSS PLSA hemalong hangjo hanghai si nang dokoklo Aho Karbi Security Service Private Limited along tender security aboreng ke claim ji pulote inut pen suri ke batang ka pinang ji pu ke hang padolo Boreng ka chokle mo ve ara tum methang chongda chot pen satame inut pen suri ke batang ka je siksi lapenan parta uniform aphan nang ke hang satame pipon lo Bonta pinarni an ningkan si pleng dada phita nang pithek thedalo Sara tum nang pulot tendar ke jog phan security sakuri nang litum claim ji pulot tendar ke jog phan paisa suri ke inno da long pen pinang ji pu sitame ni litum anoten sitame la so suri ke patangka tani litum pilo interest pen choram chot sitame ni litum pilo dress aphan tanang pota dress aphan an tani litum pilap lo Sara tum nang ke hang an ke ni litum la so tangka pilap lo bon sitame ni litum ning kanisi chonghong det pen sitame la so security asakuri non anta anut tin ta kelong abi pen la Suri ke batangka nang ki pipen jongsi nilituma phan security aboreng nang pithek the pulote atangka nang chewoi thude nang jiputa pulo bonta atangka tanang chewoi ve lapen security aboreng ta nang pithek the lo pusi pherang ke thengno nang thandun Sara tum nang chi chak lo to nang tum aphan ni tum la March 28 arni ke ni tum tangka nang chewoi pu palam ta sar tum nang chipulo la satoni litum ahok bon pusini litum ke hala sorni stamini tum proidon hoplo 20 March 28 arni nang pipo tangka nang chewoi pu pulo po itu manutian stami chonghong nang pusini litum chonghong lo anatian stami pini March 28 nang de lo pini tani litum phan tangka tanang voi thek the sakuri liputa nang pi thek the Nilituma phan suri ke batang kanang chewoi det poputa aphong lamchak nang chepilo lapen lo sitame che toksi tangka ka chipi jar ni anta hot ponlo bonta arni nang kele apora huru bangke atangka nang chewoi thek thedet lo Nona bangke suri ke batangka bangke nang pithek thelo pusi nang ke ther pado thuputa security aboreng ke long dun de ari soi janga tumpen pherang ke thengnu nang than pachini don La agreement nating agreement to kan ke lagi agreement nating se bosaran cuma na punya alo mesti ke lagi ngong hello le alang ni tum ni la na time na pinai ko le di do di no ni tum na si po ko se na ni pun se sa agreement to ko mati di la bo te lang ni pun si agreement to na ke la so ni masana pinang pul ke agreement nating se badu namba rule mati lagi di non ta pres hang lo buti bosa nang long li kusini ta na la song sen na ke po ko na so chat ko lo do sa ha bisa la kam sa plan de lo so no por ta ko lo am ko to ba big bisa sing tung de de lo abatay umpi ang La sinili tuma phan bangso suri ke batangka anu tin na phanta nang chewoi thek the pulote ke wangjer ni ke la anso se che songji na pen la bangso Karbi Security Service men pen boreng ka ve karbiari soe janga tuma phan ka chong thui ka chobaya tuma phan akang tui angdeng anta pale damji pusi ning ki punga tum pen ning jepong suri cap
apoisa sita mi chungdap chot ma kachuram chot pe si nitum kipilo la sinitum bagela kia sita mi chidanang kokpo la jong sinang pipi ulo 2000 nitum harang pipi ulo te kur anda po pas lab lo yo News report Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council Special Session along Karbi Anglong District SGB atuma phan bainong ke pabat ponpen pinit heripo ni phai inkoraner kebarni KAS GBA atumpen diphu along kedo SGB methanga sa hemalong pherang kya mai ingni ponsi kedo an SGB klembang atumpen KACCM Dr. Tuliram Rong hanga phan akero pipajirpon Karbi Anglong Autonomous Council ningkan troxike pleng therapy ke dampang therapy ni phain kora ke home arni KAC special session ke happen emina sola jonga jakong council budget session ke chengsi je harjak ponsi phurki molong asim sap ki bipon bangso budget session ke pado ponalong Karbi Anglong district arlo ke doan SGB klembang atuma phansitami RDP ponsi kai ke ka chodeng boma bainong Bharat Roxy pen suri ke thoman bainong pabat pon pen ke doan SGB klembang atuma phan aning parung ponlo la sojok pini therapy ni phai inkorener kebarni Karbi Anglong Sorkari Gangbura Association atum pen methanga sa hemalong pherang kya mai ingni ponsi KACCM Dr. Tuliram Rong hanga phan kero pipajirpong Bangso pherangkia mai along pen Karbi Anglong Sorkari Gangbura Association tilipia mai phu sikari ti so pen pherangkia thengno nangke pachini dona tengke kiramtang pen nanganarni nilitum penangan kiduk kisum chechak nanglo la so pen aphong KACCM aphan SGB atuma phan bainong nang pabat nang ji puka chuning ridama teng pen nilitum aphan nangke ma thapon thegapot KACCM Dr. Tuliram Rong hanga phan akero pipajirpong Lapen Karbi Anglong angkang pialong setami CEM ke claim ke dam ke mi pena joksi piniarni Karbi Anglong setami paprang dun bomlo pusi ningje Sorkari Gangbura mithang sai hemalong media korti tumphan ke hang media tumphan ke hang si media tumang no nilitum ethe theni nilitum Karbi Anglong a CEM Karbi Anglong a CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan ethe theni nilitum meken ke thek long ateng pen ka churu ke piye phansi nilitum pini media akhai tumphan hang lo lasi ahokpet la lo nilitum Karbi Anglong Sorkari Gangbura tum penanga ji ding penta kangchi nilitum penanga kisung nilitum chechak nang lo setami alang li phan bare chingki dampen pen alang li nang chechak lo keita nilitum phan Sorkari Gangbura tum phan nang pipe nang lang le pulason alam the alang li ningge je Sorkari Gangbura tum phan inghon pik asar pingak lasi nilitum tai ningche the piklo alang li nilitum phan nang rapvek ji pu nilitum penang ji ding banta nilitum ning thelo Lapen puthot kachuning ripon thua bangke Karbi Anglong along ke doan SGB atuma phan setame akapreka district along ke do SGB atuma phan bainong ki pipona sonsi nanglang ponthu nangji lapen nang pivek nangji pusi ning the ponlo pusi ningji ponthu nilitum Sorkari Gangbura tum laana ki sung pen la suri ki thom nilitum phan bainong nang ki pipon na bangke nilitum ta ninga klong pen churu pi khangyang lo lasi aku nilitum puthot chuniri kang tungo bangke la lo Karbi Anglong a Sorkari Gangbura tum homoisa anke hinu nasi nilitum phan la suri ki thom vet niligi pichot la pu bangke kalidet nangi alang tum ri penang an nilitum phan sitame state government along go son sik haladaga Sorkari Gangbura tum phan ki pima la sorting pen nilitum phan hitame hedi nililang ponpu pusi ning thelo Halapu KAS GBA Tirika Machunbang Dorsing Terang Penang ke Pachini Donatengke KACCM Pen Nilitum SGB Klembang atuma phan nangke matha pon thegapot akiru pipajir panlo lapen puthot akapreka district along ke do SGB atuma phan kipi pona bai nongateng Ladakh Karbi Anglong along ke do SGB atuma phanta nanglang pon thuvek nangji pusi chuningri padopong Bangso pherangkia maya long penangan SGB klembang atum chetong dunsi KACCM aphan akiru pipajir ponlo News report long sudaringti Karbi Anglong Live
Det piang kang along asha klem bang atuma ke mangason non puanta sorkar pen ke pachun pi perega phuthak pini pen ni mia pharman prejam asa mangkang kache songa sai ke deng pona sonsi asha karbenglong district committee atum penta ru samson singh india mir birialong kache songa sai ke deng pon Asha atum Jasime Pet State Sorkar Achokamar Grade 4 atuma phana tengsi Asha atuma phanta chikloi jonalong suri inquiry isian bainong pajionangji naban frontline worker atuma phan premium pen lakh phokeb insurance pajir ponangji pusi ki hang padoponlo Anpartame COVID-19 asai along sai ki claim dun doan scheme ta pajir ponsi frontline corona warrior pusi hok ponangji lapen PPE kit pen chenglo ke doan mask sanitizer pen chenglo kinang solason pajionangji nason tak thaksi asha ahem atuma phanta toklang kacharli ki chuason lapen ki so kachilang bang akijoy pajionangji pusi ki hang padopon kache songrang ko phuthak asha ke ACMIP Gita dekapen ke than bana tengke asha toma phan ke isi incentive si cheklo e jonalong suri ke thoman si bichon sedami asai ke claim nangji ke ANM atum anta sosi athe adon humri dam pensi ang theke en penchinglo asona sayamo claim dam dunanglo Jasime Pet COVID-19 avura ki so kang dang ho posetami me thanga hemarit chematha the pin pensi ke so phai ke en ke langdun la pen imprim ki pialong anta cherap dunanglo Nasiki hang ateng pen prab jina porang bong sorkar atum posetami ke pachun jia phan chuning ri pa dikrimlo kali pulote ke wang jirani anso se ingtang kring kachesong deng thunang kokpo প্ৰব্লেমত ভুগিব লগা হয় মেডিকেল সেৱা ধৰক মেডিকেল সেৱাতে হওক বা শিক্ষা বিভাগতে হওক যিকোনো ক্ষেত্ৰতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবোৰক আমি ভালকৈ চকু কাণ দিব নোৱাৰোঁ আমি ঘৰ দুৱাৰ এৰি সকলো এৰি পেলাই দিন ৰাতি 24 ঘণ্টা আমাৰ নিজৰ কামৰ লিপ্ত থাকোঁ আৰু বিশেষকৈ এই কৰোণা 2 বছৰ কালে আমাৰ এনেকুৱা হাৰাশাস্তি আৰু আমি ঘৰে ঘৰে হোম ভিজিট আৰু কৰোণাৰ বাবে সকলো ডাঙৰ সৰু সকলো লোকে আমি মানে নিমন্ত্ৰণ কৰি ইনজেকশ্যন দিয়ালৈকে চব কৰা হৈছে কিন্তু আমি কৰ্ম যিখিনি কৰিছোঁ সেই কৰ্ম হিচাপে আমাৰ ভাগ্য আজিলৈকে হোৱা নাই আশা কিক্লেম মাজে ডিংপিক ল লা পেনৰি তুম ধৰ্ণা কে চুপি আলে কে থ্যাং লো তদি তুম পালে ডিংপিক ল সামিনি তুম ফানং নাম মা বেজালো বাইনং হাদি বাইনং না পিপি আসলা বাংসো বাইনং কে লং যে ফানি তুম ফান সরকারি চাকরি পিনি তুম ফানা মানি পনাপো নাপো লা পেন টিকনো জন লং সুরিং কো রাশিয়া কাংকা দমহানি তুম ফানা পনাপো লালো Bangso aphi Assam Sorkar aphan kapanong Pinpuralo District Administration atumar deng pajodamlo News report Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council Bangphu Giliga Phan nangkate bogboma porahut Lumbajong constituency pen BJP pen ticket ke hangdona Bangphu abangphi ke ongpar pik ang bongpen ove ki miang bongpen Peter Tiso phansi ticket pinangji pusi Lumbajong ove ki mia tumpen ke hang padupon Karbi Anglong Autonomous Council MSC Giliga por nangkate bogboma porahut Karbi Anglong along long inquiry throck a constituency along pen BJP ara charetum methang ticket ke hang bangphu bangphia phai ke ong ke khlang dolo Lason si Lumbajong constituency along penta penang bang phu bang phiatum BJP ticket ke hangdun dolo Lasong bongpen ove ki mi along pen Peter Tiso amen sitami klangdun lo Laso phuthak Lumbajong ove ki metum Peter Tiso phansi ticket piponang jipu ke hang padopon lo Palong bek nang ma tiket pa pinang ma Jindabad BJP long live Peter Tiso pahana ma pahana Dr. Tuliam Hang Jindabad BJP Jindabad non ke bang GMC election bang ke nil tum bang ke uwi kimi mate non tangkring BJP along setame hai kaman long ansong anta ke ledo alang li cipaduplik alang li Peter City so ake haya fansi nil tu machine pen kadu we che don sar pensi alang li phane ticket pi samte CM Tuliram long hang ke haya phanta la pendak kadu we ke theki ding tu phanta la song si tining rilo la pen alang li Peter Tiso ke haya phanle nil ticket pi samte ni tum hin pen anta anso se ke serap chitudun poposi ni tum ma thalo Nilitum Lumbajong along ke dam tangason ke claim ke dam along ke anu tin ta chinilo na penilitum Lumbajong arat ko anma ki do kisung chechak nanglo na sila pusona bang phuke nilitum Lumbajong arat ke nang nilo
lasi non nang kili ji KAC bangphu kili galong ke ove ki mi pen BJP ra chare long kai ke claim ke dam pen ra pharman kachepa duk pia bangphu Peter Tiswa phansi BJP party ticket nang pipi po nang popusi CM Dr. Tuliram Ronghang aphan lumbajong ove ki mi pen ke hangpong nilitum lumajong ang kang along mangke kidam tanga sona mangke nilitum amunit la ko mang nilipupe kidam tanga son ke claim kidam along mangke nilitum anu tina theglong lo la pe nilitum ke chichaglong si ki ong lo la si la pusona mangke nang nelo pu nilitum mathasno mangke uvikimi non mangke uvikimi nai pusi nilitum chingrum lo uvikimi nilitum uvikimi nai polo la si lumajong ang kang arat lo uvikimi nilitum chingrum thuse chingwai lo telitum uvikimi te kumat phansing nai nilitung ke matha mangke non alangli kaike ta BJP along ke chipa ogdun pen ke claim ke chipe dun pen rada phan chipe du bang fulo alangli Peter Tiswa bang phan nilitung ke claim ke dama oda dur chini si ning aklom ben kang sam ke do ajosi nilitung mangke piniarni bangke karbiang long non kikhibom ake hai Dr. CM Tuliram Ronghang phasmi chorolo pen chunungri lo alangli si arideng pen ba alangli hin se alangli phan la bang so ticket pipon pu Peter Tiswa si pipo pusi nilitung lumajong owi kimia rat atum mangke ning chithelo News report Karbing Long Live Russia pen Ukraine ang bong cheklo ejon so se ron thama non pu anta kang ton te dera phuthak somindara dang adet tin atumta kama thakisung nang dokoklo bangso der hiniang bong kache ton te phuthak pini pen theri poni bhai thom kebarni an mon sama pharman turkey longsi hini adet akija atum chetong prongsi chingki chingwai ponpo Russia pen Ukraine ang bong nang tenang ni teni pu aron thama pinir ni an ni thom kebra hini an pleng tanglo monta hin adera tumta kang ton ja phan kama thama siavi pinlang Russia President Vladimir Putin ta kangjin so mat siavi naban Ukraine President Volodymyr Zelensky setame un elopule arika chirunga bangta kali bangsojo Ukraine adera la bangke ki ong dung arong sope bangke heng modunang et khangjang bangso jok that hiniang bong mon sama baha phan there ni phain ko rasir pen thom kap mate durmi pen thelang arni se Turkey long that hiniang bong chetong prong si chingki chingwai pon pupusi Turkey's president Recep Tayyip Erdogan pen pangdak pon bonta chingki chingwai bia prang Russia hin pen son trokalam theka chingwai pon jiang bong pen son plia bangke nonamat pali pon tanglo Ukraine laban Russia ka chingwai hut ke jongpon son trokang bongpen son pli ke pale alam thewang ke lahenlo Ukraine atum North Atlantic Treaty Organization mate NATO long chipa ogdun de danangji Ukraine along Russia alam si ningje nangji jakong kangtanga hele kaman lason si nuclear weapon hai hui pajum nangji lapan pavirat nangji laban Russia armu okso phan aman pinangji pusi ke jong Russia Foreign Minister Sergei Lavrov might pen paliponlo. Bonda Russia pen nangke jong dona teng pensi nitum mon sama bahalam don kache don dunji lapukali pusi Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba pen ning Japan. La so teng pulote Russia pen Ukraine ang bong mon samalam don kachingwai kache don bedet jiangring nang do thukoklo. News Desk report Karbing Long Live. Pini prime time birta kila pon si kang toniglo. Kero pa jilo na ito maphan apor ka chipi wen birta na kilang do na pon.